Beli apa kamu? Saya mau beli yang ini. Oh, sampai jumpa Iya. lagi. Itu 1.000. Oh ya, aku mau yang itu. Beli 2 boleh? Boleh. Sama mie 1 ya, Mbak. 8. Ini. Terima kasih. Mie-nya belum ya? Siapa nak? Ada yang ke-8. Wah. Berapa semuanya, Mbak, uangnya? 10.000. Iya. Saya bayar ya, Mbak. Tali apa, Mas? Tali ini? Apa itu? Ini tata. Coba sih dilihat dulu, dicoba dulu, Mbak. Bagus enggak? Kalau nanti bagus, saya beli kacamata. Oh, gitu ya, Ibu yang coba. Kok kurang pas? Coba sih Mbaknya yang pakai, tak lihatnya. Coba lihat. Oh, bagus, Mbak. Itu dijual? Ini api. Oh, bagus. Ya sudah, saya ambil beli kacamata. Berapaan, Mbak? 1.000. Oh iya, aku beli ya, Mbak. Iya. Terima kasih. Tokonya tutup jam berapa? Jam 1.000. Oh iya, ya sudah. Kalau gitu terima kasih ya. Saya pulang dulu. Nanti ini pulangnya tatanya. Iya. Bu. Ada yang tidur. Suaranya siapa itu? Oh, kok sepertinya ada yang dengkur ngorok. Iya, siapa itu ya? Loh, kok suaranya keras sekali ya? Loh, gimana ini suaranya? Oh, ternyata yang jualan tidurnya ngorok ya. Saya kira tadi suaranya siapa. Ternyata penjualnya kalau tidur ngorok. Aduh, tadi jana ya. Iya. Ya wes, nanti tak carinya ya. Ternyata ada suara orang mendekat. Oh, kaget aku. Orangnya ngorok lagi. Mbak, saya beli, Mbak. Sampai kaget. Saya mau beli, Mbak. Ada vitamin enggak, Mbak? Ini vitamin. Oh, vitaminnya itu. Ya sudah, mau. Berapaan itu, Mbak? Mahal? 1.000. Enggak mahal ya? Ini cara minumnya gimana, Mbak? Saya enggak tahu. Duh, coba sih ini dalamnya kayak apa ya, Mbak? Yuk. Oke. Dalamnya seperti apa itu? Yuk, dibuka. Oh, dibuka dulu. Terus? Heeh. Ini. Oh. Ini isinya ini. Ambilin air putih di gelas. Oh, gitu. Caranya dibuka dulu. Terus? Itu. Oh, itu dalamnya. Terus bikinnya gimana? Sini tak bukain. Nanti nih. Ya dibuka. Tapi itu uang. Oh, gitu. Ya 10.000. Oh, terus? Ini air. Iya. Ya. Iya. Ini. Ya kayak obat iki ora takenu ya apa? Oh, terus dimasukin. Wow, begini teman-teman. Iya. Wah, Dono. Dono ya. Ini ayo dibuka tandanya. Ini tandanya. Oh, gitu. Bayar wis. Lumayan. Itu telurnya dimasak. Oh, gitu. Tanam tamban. Oh, caranya dimasak.